Tasi che ghe xe un fià de aria fresca. Tasi che ghe xe un fià de borineo, lisiero. Se gera bonasa, gera da morire, eh. Adeso no xe acua ancora, eh, contraria, pa contraria, sì. Eh, sì. Adeso no xe acua. No so se... Però ti vedi, a Vaisana ti va dapartuto, co ti sa vogarla. Eh, adeso ti varda quanti se incastra in fondo. Coi gondoli che xe da ridere. Parché pensa che bisogna andar soto invece de andar fora. In fondo, dove xe la peansa. Po cusì tante, me par che sia tante adesioni par sta roba qua. Ela, brave, ciao. Bella, buongiorno. Brave, brave. Parché a xe basisima. Noi semo su qua par el canal de Masorgo parché, eh sì. E a xe ancora chiacà, eh. Mica va verso el mare. Semo meso a Santa Caterina, pasta al pesto e via. Forsa! Varda el forco, eh! Eh, ciò, no vorei mica che ci sporchiamo con il traino, noi puristi. Puristi, sì. Che el sole, eh? Sì, ma xe l'aria dentro. C'è aria fresca? No, l'aria dentro. Me ne sono accorto. Parché doveva già crescere, invece era ancora grande. Adeso qua, senti che adeso qua andiamo a favore. Dai! Prendi la corda! Prendi la corda e pichite! Hai bisogno di una frusta? Bello che capelo, va! Hai visto? Bello! Hai bisogno del traino? Vieni qua, vieni qua. Masa concentrà. Pepe, cosa cazzo sta facendo? Fato aposta, fato aposta. Pepe! Oh, no ve ne perde una, eh, quelo che pare. Ciao ragazzi. Poi dai na netada al fondo. Scivola di più. Ciao ragazzi. Sei il più grande di tutti. Ti ammiro nei tuoi video. Che fiata, se va dapartuto. un oeto. Quando voghi, non far dondolare la barca. Bisogna lasciare che il remo esca, dargli il suo tempo. Se no, diventa mati. No, grazie. E vin, ti me ucidi. Come acetà? Come acetato? Barche! Ciao, ciao! Ciao! Gero tentà ieri de eser ligada a Muran. No, comunque xe na bela arieta fresca. La barca che sta tornando a Venezia. Dovete seguire le coordinate principali. We are now arriving at Burano Island. The island is E un'altra, no so, xe ritorno el drama. L'acqua in monga, so parché, manca el prosecco. Vojo veder quanti a 76 ani ga un fisico cusì. Quadra ben, sì, ma... Bravi tuti. Ma io la pago e non è che pretendo gratis. Bene. Dopodiché sei autorizzato. Chi è che zonta? Mi son partìo piano. Butati. Butati. Sì, adesso lo prendiamo tutto. No, no, nessun problema. Aspettiamo la prossima partita. Ok. Allora, chiudiamo questo, perché... Gino! Ciaca qua davanti, no se ferma nesuno, cioè. No se ferma nesuno. Tuti che planano. Ah, eco qua. Un Sandro sì che riva.